KATV news along birta kilang do anapan nili deng mir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Bokajan LA constituency angkang hanjang langso sarlip terang arong amekar mon be asopi lapen karbi nim soching thurasong abarim mepi sami merina bepi kedamtang arkoi ni phaipli arni ada por phaisir kep malong labang so pier the pen che osi chom che voi tanglo karlitang merina bepi alangli hanjang langso sarlip terang arong mon be lapen kajek rong pharpi asopi aklenglo alangli kedamtang pharokre sir kebra truck kebra pli aningkan vosik ni phai truck arni si alangli bang so pier the along nang hachelo karlitang merina bepi hanjang langso along amatsi LPM itame Charlie Pondo alangli hemalong akisung ke dokok ajok kep ang deng ansi Charlie Dunsi ington koklo merina bepi la alang mahang thek lake 1964 krisir kebra trokebra pli aningkan ti alang le mang thek lo samang thek det pen alang tum akorte alam pi bonta alangli kheya phan kai ke amat karjap thip abang phi apotsi kedamtang pharokre sir kebra trokner kebra trok aningkan hemprek ke hang asong mate autonomous state demand committee along jakong cherabdunlo adun thu sorlo ajakong kipang tang ponjia phanpura KNCA asong tame amahang nang thexi alangli cherabdunlo KNCA along ka cherab cheto duna hot alangli tiripi amai along maipi ang hoi setame klemponlo karlitang merina bepi kheya joine alangli methanga kai chematha thesi alangli kai kachu boche jiaphan anta achor chiri apor chelong ledet anlo alangli pier thepen kache voijoi abangke kheya phan kana hok thedung anpinlo lapen alangli kache voi ahut arta ningkan trokebra hini an arta dolo lapen alangli phan kewangji arkoini phai trok arni adapsi karbiaron barim aron pen me an piponji pusi achekle muso sarat bepen pherangke atma phan pachini dun phan ke long li long para phan lo la pen khaya phan selang li chisong hedi selang li achota me chirite pusini tum chini dun lasi langli lasobathak ahong lo alangli lapuna si pan pane pangnu vet nang nak lo jo ke hopen bang es disio moment nang klang pen bangke la so hempre ke hang song klang pen bangke asai masi ang deng do pik asai mi sang ke sang ya por masi long le pinigirong campaign dam nai news report KATV news KYF ingdeng phokep mate sertalin asengkan katalon jiaphan taralangso karbi people's hal along kisik kedang aphan non malom do de sang sesi ke claim kedam kapasik loksi thek ponlonglo la so teng pensi borjan constituency HDP jutang aklam along borjan KCS aterang penta kachisik chedang thek ponlong nang nomor ni phana pide te ngati phata nomor mutpenge dorkar itum hedi Nela surena bima pune aprange pusiki sinilang wa edi wala pan japan negatif Lason si aningkan bangason karbi risonim so rong aje talon bom bang bomsi pining asengkan abangke ningkan phokep nang choksi sertalin asengkan paman ponpu bangso hut kado kabe aterang do anatum setame ason kache patea sai deng dunsi aterang tin atum setame kechengsi anong e kewanjia phansi chisik pon rintil lason thak si HDP borjan KCS aterang pen setame CKP pon bomsi chisik chedang pon bom tanglo kedam tang surihini ra inkora ke thom asengkana hut setame borjan KCS aterang pensi seranong e mate bestim chepalong ponlo lasi damtang asengkan ahut ason thot pining sertalin asengkan ahut le thot setame seranong e mate bestim kachepalong ponjia phansi borjan KCS aterang pen chisik pon rinti
bangso kacharlia hut kadokawe bang krepli aphan lunkan ke than akuru pu hokpon pamisi kedam tang mati jonga chiklo ni phai inkoraner ke pen seke piponsi non ansetame seke pipon bomlo seke ki psek em surja rong phar lapen chairman bang trok atum cherap chetodun lapen borjan hawar amei bang thom ke prapli atum setame nang cherap chetodun lo pusi borjan kcs achun bang janasing tok bi pen nang pachini dun tentang upara kepen bini hai boy kithom bangso biltum nian ko kicok lo seke gitu biltum bangso seke gitu biltum kadok borjang seke giding borjang along emis News Report KATV News. Bokajan LAC angkang lakhain ko rapli diopani MEC constituency arlo upper diopania hawar along kedamtang arkoini phai kethom arni arnam lang PKSA aro amaipu anilson teron pen patir piponsi aria sangho tum pen kevangji kep satlang ketok dunji lo charli bom ari soe janga tumaphan ake joy pen lo kethanjia phanpura upper diopani English High School along humri damsi kelangcharia sai dengpon Karbi Students Association KSA mate Karbi Locharlia songatum aprang penta methanga sai angdeng kache othip atum binongsi thekpon longbom kedamtang aningkan seta arnam lang pialong KSA atum pen kacharli anathu paprang ponangji lapen kep angdeng satlang ang thekmi senangji pu kamatha ponsi kabor iduna jok diopania hawar pen ke mesen ang theksi klangdun Lesson thought si pining le thought ta tuning pen anso se kimi muchor jia phan kimi sen ang the ke long dun thu jia phan arnam lang PKSA arotum sai ke deng ke cheng pon thu jia phan pura upper diopani English High School along humri damsi non kevang ji arkoini phai pho arni pen free coaching kapado ponji mate kangpu pon jia phan upper arni jongpon tang Arnam lang PKSA amai phu anilson teron pen kep angdeng kacharli bom ari soe janga tumaphan chetong damsi ning kapa thela pen ning kaparung alam hai hoi than parepon News Report KATV News Pinia Berta lapuan si kangton iklo domi thak me kardom